Seher spêde baş nuke ez ê dikaneka yanî wek bijin berhemê xwe malê Akrê diyara êk ji wan berhemê ku sinorê qeza Akrê gelek navbang û xelkekê zor dikirrîtin hingvîne û ca çend cûr hingvînekê hên sinorê qeza Akrê ji ber hebûna wî sirûşt û ciwan ew ê ku li Akir hey daristan, rez û bax, çiya ev egere egerê here serekê ku Berhemê hingvînî li vê deverê gelekî zor e û gelekî jê baş e. Wica nuke yek ji cotyar hem jî kasibkar hem jî cotyar e û backgroundekî dûr û dirêj heye li ser vî karê kak We'ed. Heke tu be vêre çawanî baş î spêde baş spas. Eger behsê hingvînê Akrê bikem bo çi merûf e yanî bo çi bi navbang e û lalî hingo çi cûre hingvînek li hemû baştir e? Belê. Li Akrê xwe bi tebîetê xwe gel hingivînî kevn e. Yanî me cûdyarê me gel hingivînî zûrê kevn e û şarezayeke zûr di vî barî de heye ku dibêjinê el mêj xwedankirinê û zêdekirina berhemê hingivînî. Her çend ev salê borî de beramberî ev sala hingivînî ev salê kêm bû. Belê pa Ser hindê roj heye baş bû. Eger cûrê me yê hingivînî li Akrê zûrê baş e digerê te bû çi? Bi sirûştê Akrê. Sirûştê Akrê gelekî berfireh e û yê ciwan e û xwarina mêşê ya berdest e. Yanî wek av, wek xwarin xwarin û kulîlkê tu yê û ev xwarina mêşê ya berdest e û mêşê ku hingivînî çêketin. Wek cûrê hingivînî li Akrê zûr cûrê hingivînî hene. Mesela hingivîn me heye yê kevra el beratî nederê me hingivînî heye dara Kîviya bi xwe li aqarî li darê çêd bidin. Mesela me heye xelêfka anku mêşa bi xwe şane çêd ketin. Û her ma heye sindoqa, sindoqa bene nav bene çi ye wekî dibêjinê û hey me heye şê sindoqa li mala nav raza tê xedan kirin. Ji hesab cûrê wê. Belê. Okey. Ka bi me vê veke. Belê. Û ji bi me behsî vê new'ê bike. Mesela evî new'ê dibêjînê, ev new'e bêjin hingivînê xelêfka. Ev ev new'e hingivîne zûrê me li xwe di bazarê de bû çi? Çunkî şana hingivînî Mêş bi xwe çêdiketin. Ew nî ku meselen bêjînê şane û bûda nayên. Nûke exleb şane bûda dinên û mêş çêdiketin. Mêş du heyva texîr bî bes heta şana çêdiket piştî hingivînî diketê. Belê. Bes ev e bo çar spî ye, ev e bo çar zer e, bo çar reş e. Belê ew du ku du karê te. Yo êkê yek hat û gelekê reş bî meselen dibêjînê wekî ev e hey dibêjînê ev gelekê reş bî ev e zivrê dibe ku hingivîn şana wê ya par e şane ne ku hingivîn şana ya par e. Eger wê bi me vekey. Eger wê bi me vekey. Ev e ha seke hingivînê wê yê xurmeyî ye ne yê reş e ne yê zer e dibêjine vê xurmeyî ev e ha Şana şana wê ya pare şana wê. Û her wiha hokarekê dike jî heye esasî bû xwarina mêşê zivrî teve. Xwarina mêşê mesela exleb mêş eke nav baxê simaqê de bî baxê simaqê zûr in akrê hingî vînê wê qehweyê derdikevîtin ser sorî ve. Bes eke hat wê buharî bîtin mesela dibêjin wekî vane wekî ve hey ev ê buharî ye. Sekî çedendirîn? Belê. Ev he dilbirîn. Ev he birê min. Ev hingivînê buhariyê bira yê zer e. Bo çi yê zer e? Ev ê gelek kulîlkê di buharê dixwarî û yanî keskatiya buharê xwarî lewnê wê zer derdikevîtin. Hindî ev ê nav baxê simaqê de yê çiya ye lewnê wê sor derdikevîtin û gelek ez bo vê dikevîtin. Ka mesela me me heye lê deştê yanî exleb kulîlkê di istiriya dixotin di istiriya hingivînê wê ser keskiyê tarî veçîtin. Çi te ew heye? Belê ew jî dihevîtin ev e. Bû me bînî. Belê ev e ha. Ev e ha. Hengivîne teqrîben heye tala. Tamoya tala. Em tabietê xwe tala. Dewrû berê mêşê anku cê xeliya mêşê exleb istiriyê şîn bî. Hengivînî Mêşê stîlê xwe hingivên 100 halî veçtin û kê tala. Bes kak wa berê xwe maşallah zor teyz kete bes. Maşallah erê wallah zorê ciwane gelek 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 hingivînî Akrê ê maruf el Kurdistanê xire yanî Akrê cihê bariyê bû hingivînî û talebeka gelek zor e ku ez kiryarim û her wiha me mêş şişte mêşa ji xwe dan keyn her du dan ve em Mustefîdîn wekî dibêjinê. Kak We'ed uca te behsî mesela metmanê kir. Yani ev baweriya çawa çêbûye? Mesela xelkê êre xirê ku dinasin. Çunke gelek cara tu berê xwe di bazarê de tiştê feykê hey. Û xelkekî zorê şî ecize li vê hindê mesela dihêt hingî vînê bedlalê te bû numune. Mebesta min wekû numune bêjim. Dê vegere çi te mal dibêje tu wellahî her çendê şarezaş niye. Dibêje wellahî tama wê xweş nebû. Tama wê xweş nebû anku dibêje te bihurî biye şekir winiye. Ev tiştek zor di bazarê de hey. Enî. Ameten li bajêrê Akrê çunkî hingivîn têtin li derve. Mesela hingivîn Îranê û Tirkiyeyê erzan e. Daxil dikin bi navê Akrê tête firotin ew hingivînê xirab derkevît ew ekterî. Bendê ewlem ekterî hetête Akrê bi xwe hingivîn kir li geştyarî ve hem geştyarî û hem bi xwe hingivînî ji betin li Akrê. Îcar talebeke zûr e ser hey û mesela fêkê û zanîn û hingivînî zûrî zûrî ne zûrî ser ser mêşevana dimînî te ve. Ka mêşevanekê bariyê yan ne. Dikandarekê bariyê Yan ne? Cihekê thîqê an ne? Nuka kak We'ad, nuka eger mesela bînerek ho pisyarek bêjitê dê çawa ev hingvênê eslî hête nasîn? Ciwan e. Ev xwe terîqeke basît ku ew şên li mal bi xwe bikin, hingivîn têst kin. Hingivîn ku te kirî bira, here bike nav micemîdê de bira. Heger roja ewilî hate cemidandin ew hingivînê eslî ye. Yanî bikete selacî de û. Micemîdê de heke roja ewilî cemidî ew hingivîn gelekî eslî ye. Heke sê roj pê ve çûn piştî hingê cemidî ew hingivînê wesat e. Heke bûye isbûek û ev hingivînê ne cemidî ew hingivînê adî ye. Dinya xwe piştî hingivîn cemidî adî ye. Wetif niye. Ev e pêzanîneka muhîm bûn ku ev wek ez bûn ku dibêjim bira ev e dikana me tecrübe em tecrübe çend sal e em vê şûlê dikin 32 sal e em vê şûlê dikin bira 32 sal e de ez bi te dibêjim bira hingivînê eslî rojê ewilî de tê bi cemidîtin. Heke em wê isbuekê ne cemidî ew hingivînê adî ye anku nêzba şekirê tê de zûr e. Kak We'ad eger behsî se'ra bikin nuke se'rê tu wan çito ve yanî li çendê dest pê ket heta çendê û bû? Belê. Nuke hingivîn me hey 25 hezar a. Ey 25 hezar ew ê ku reza xwe dan kin. Yanî kobire Nav Akrê fel a nav Akrê de felaha baxê hejîra hey hinarûka hey hinek me jî dikirê nav de xwe dan kirin. Ew hingivînê biçekî erzan e. Ew 25 e çunkî nav bajêrê de tê tu çît mêşeke dervê bazarê niye. Ew 25 e. Belê ema hey sindoqin biriye çiya yanî li bajêrê dîr êxistî. Ew heta 40 hezar e diketin. Û hey ji xilêf ke ew ê wek te te Şanoyê mêş bi xwe çêdiketin ew xelêfka a li binaqle binene li Kîstana ewî li Kîstana û li çiyê mintiqa Zêbarê û Barzan û yê berê Garê ew girantirin ew teqrîben heta 85 hezar re çîtin. Ev 85 hezar e? Ev 85 hezar e belê. Ev 85 hezar e çunke vê xelêfka. Ew hinê ji me newekî heye mesela evê dibêjîne evê di nav qazanê de ew belê a. Evê dibêjîne. Eger se'ra vey bi me bijî kak We'ad. Evê he me hey evê nav qazanê de mesela hadê vey bêjin bira eve hingivînê darê ye. Ê darê bi tenê eve bes ava wê bi tenê ye. Eger av tenê bîtin bira se'ra wê 135 hezar e. Eger ev şane ve bîtin se'ra wê digete 110 hezar e bi şane ve. Yani şane ve erzantir e el duba ava wê bi tenê. Çunkî a û her wiha me niha hingivînekî dike şehê dibêjinê kevirî hingivînê kevirî xira girinde bes zûrê kêm e yanî zûr yanî ev sala xirê Rastî halê hazir berdest niye. Ew kîlo kêş heta 180 hezar iş. Bes halê berdest niye. Bes zorê kêm e waniye? Zorê kêm yani ev sala xirê min 6 kîloyê kirê. Sal kamil 6 kîlo. Yani dest dest min nakevît. Kak We'ad ez ê pirsyaran dikim meselen geştyar wextê têne bazar têne Akrê. Tu zanî dewrûberê te hemû berhemê xwe maliye. Heta çend geştyar dikirin. Çunkî tu dibêjî se'ra wê 135 a heye, 145 a heye û xatirîş. Ev e meselen giranî ye an xelk zor kirî bo meselen îlac ya wan e? Belê ayê hey bo îlacî dibetin yê hey ji bo xwe bo têşta û xwarinê dibetin. Ev ku bo têşta û xwarinê dibin ekterî bije bes hingivînê a kirê bît me divêtin. Yani 25 hezar û 40 hezar ekterî ew serif bîtin. Ema ew bo îlacî bîtin bi xwe lê digerin bira exleb yê darê dibetin. Aha evî new'ey bi xwe dibetin bira. Ev new'a kîloyê 135 hezar e bes yanî Ê multezim nî ku kîloyekê beden ku kewirê bû derman ye deyt bi xwe boyê 20 hezar beden boyê 40 hezar beden adî ye yani şekê asayî ye. Belê. Kak We'ad eger tu behsî van new'a bikey. Belê. Ev çi newa? Mesela ev her du ne'es hingivînê bêjîn ev her du ne'es ev hingivînê nav baxê semaqê ye. Sekê li rengê wê qehwe ye. Ev ê xwarina wê semaq e. Gula semaqê dixutin biharê. Ev ev mêş e. Ema ev e ev ê biharî ye. Sekê lewnê wê zer zer e. Lewnê wê zer zer e ev e exleb kulîlkê Buharê dixwte lewna lewnewê zer e û her wiha sarmayê jî lê day hindî ev e germê gelekê lê day. Ev e çileyê de têt ev e berî çileyê têtin. Belê. Kak Wehat, berî nike fîstîvalek hate vekirin. Belê. Corek core bû, cotyare baş bû, yanî berhemekî zor hate firotin. Nûke pisyareke ew e, ev berheme çi te derve? Meselen welatê derve, bû nimûne eger hingû kiryar hebin Kurdê derve bû nimûne dawa bikin an eger lêre kompanyayek hebîtin ev berhemê xomalî pinêrte derve. Belê. Ev heye? Belê kompanyayek heye ku tiştê bêne derve. Meselen min nevê navê kompanya bêjim bes pa kompanyayek heye meselen birincî dibêne derve, yê heye tehînê dibêne derve, yê heye meselen simaqê dibêne derve. Min bû nimûne hingivînê rastî heta nika çi kompanyayek nebê ku hingivînê bete derve. Bes pa wek kîlo kîlo Bu take kesa tête hinartin. Yani kompanyet hey tiştî dibene Ewropa dibene xaric kîlo kîlo du kîlo du kîlo diben. Sera. Çeka giran e rastî. Gohan dê. Gag wahet hukmê hindê ku hingvînekî zorê sînorê qeza Akrê ke hey. Eng li wan cotyarê nimûneyê dikirin, mêjvanê nimûneyê dikirin. Belê ev e teqrîbî 32 sal e em vê şûlê dikin. Em zanin ka kê barî ye, kê barî niye û kê hingivînê baş e kê baş niye. Heb dît name wekî dibêjinê. Çunke şûla me em ê gel mezin bî gel vê şûlê bira. Ji em exleb xwe sekên cudêrê nimûneyî anku yê kevin. Çunke yê nûka yê serdemane ek tê berêwiyê zûrînê. Hendiyê kevne berêwiyê li başî ye. Kak We'd te keşkek neyne ku tam bikin ka meselen û rengê wê bibînin ka meselen rengê wê çi ye. Belê. Wala eger te keşkek îna be bondê seher ser ku da hindek rengê wê nîşango bidin. Kak We'd eger vê bûne min. Belê. Seke rengê wî bira. Heke seke rengê vey zerekê şêlî ye. Zerekê şêlî ev zeretiya şêlî bû çe zivrî teve zerê wê neyê ron ron e. Zeretiya şêlî zivrî teve bû toza gula. Gelek toza gula tê de heye bira. Toza gula zûre tê de heye. Hindî ev e meselen dibêjînê ha ev e ha. Ev e zistanê a serê dibekê neve. Sekê hengî vînê vê şefaf e. Ew niyek wekî wê şêlî bîtin. Sekê an got birisqît. Gelek birisqît e. Ev ez zivrî tive bo hindê ku mêşevanî û zistanê. Hibûb liqahê dayne. Em erebî dibêjin hibûb liq Kurdî çi dibêjin? Dibêjin gerka gerka gulê. Wekî gerkê ye danê an ku ev e kanê ye ha ev e. Baş bu wê ji bo nêzîk e. Ya Allah. Eh. Mewsimê nebûna xwarinê de, mewsimê nebûna xwarina ediyor. Mewsekî de, çi mewsimekî de mesela xwarin nebû mêşe? Em mesela çilê zistanê. Sarma ko gelek şedîd e, me hengî vînê yeşê birî. Bel. A evê dê denê hem întaciyo mêşê zêde ket anku xeliyê ku kirma danêt anku zûrbûnê biketin. Hem ji xwarineke bû mêşê ku mêş ekê bêjinê pê bi quwet kevîtin û nemirîtin. Çunkî sarmayê de me hingî vînê birî xwe çi xutin. Mecbûr e em vê bideyînê. Hebûb liqah anku dibêjinê ev e tiştekê ney xirab e. Ekê dibêjinê ev e toza gulê ye bi destê mêşê ve dinisiye de mêşevan zan ku çi mesele ku çi sindoqê de lê dikevîtin. Tozeke mêşê ye zer e destê mêşê ve dinisiyetin anku toza gulê ye ev eş her. Maşallah kak We'd te mewzû hel û pel kir wekî em badinê bêjin. Zor spas her sax bî.